Daha önce videolarda ses değiştirebileceğimiz birçok uygulama göstermiştim. Bunların başında CapCut var ama şimdi göstereceğim uygulamadaki ses değiştirme efekti gerçekten şimdiye kadar gördüklerimin en farklısı ve en kalitelisi. Mesela şu anda duyduğunuz sesi az sonra göstereceğim uygulamayla yaptın. Daha önce de bahsettiğim Miva video uygulamasını kullanacağız. Uygulamayı açtıktan sonra çıkan ana sayfada Voice Editor kısmına giriyoruz. Burada bir video seçine tıkladıktan sonra ses değiştirmek istediğimiz videoyu galerimizden seçiyoruz. Videonun orijinali şu şekilde. Mesela şu anda duyduğunuz sesi az sonra Aşağıda birçok farklı ses efekti var. Fakat VIP yazanlar yani ücretli olanlar gerçekten çok başarılı. Şimdi birkaç tanesini deneyelim ve dinleyelim. Mesela şu anda duyduğunuz sesi az sonra göstereceğim uygulamayla yaptım. bu tarz çığlığı kaşığı ve çığ tacı tekrar unutmayın.